your hands together for Te Rahiti Nui. Te mana, hui rātira, o tō i tato pōrua, i orana au i tato i te e ārumi. E mai ne o te rahiti nui, e tona o te au i tono a, te mana. Wai te tato e, waruahia tato i te hoi mai e rara. Nā te o ato ane, waha amohia tato i te pare ne. Au e te mana, o te oi. Au e te mana, no te taere maohi. Au e te mana, te mate ono. Te here i ora ai tātou. Te ori taitia. O ta tātou i oi here nā. I oho pa nā. I oho pere nā. E tamato oi. Tamato nei o te a. Te o te a tonura. O tamato e ina. O te a te mana. No te whai te atuia o tau. Te here. O ta te rahiti nui. I gogo nana o tau. No te whai te i tamato nei here rahi. No te i e tāere. No te i e hiro a maohi. No tahiti. E no te maumotu atoa no poringiti a maohi. O ta o toia e mate tene. Te rahiti nui e. A toma. A rutuma. A orima. E a hurama. Te mate.
behind you can watch the show as well. Those of you standing near the fence, please sit down. Thank you. Mono ita
te urae Ya hana hana te atuaraine Mo ura dada itie Mo pete au o na mau Ura mai ni a Tawa nui Tawa nui
got a lost child, the lost child is here with us at the booth. There's a lost child. If you're looking for your child, she's here at the booth. Come to the sound booth. Ede mo hini, ede mo tapairu, ede mo hini ato. Ewa hini puai no oe, ewa hini mara mato aia, ewa hini aravehi no. O oe te whaitomu ore, o oe te ahua mai te oae, te iroto ia oe rā, te ihere whaitore, te ihere nara. O tamatuia, o tapairu te rahi tinu, I o iai, I hura, I apari mai no oe. O oe te tino tino atua, o te hine, o te uahine, o te wāhine. O oe te purotu ai ai, te purotu hāwiti, te purotu ie, te wahine nehe nehe mau. O oe te mono e te tia no te utua whare, no te here, no te mana puae. Tapairu te rahi tinu e, ahura mai. Tapairu te rahi tinu e, haere mai, haere mai, haere mai nā. Without hesitation, you love deeply and live with compassion, while graciously using gifts to spread love and light. Refusing to navigate by fear and doubt, you continually move forward and strive to become stronger. Your intuition guides you like the stars, as you transform pain and suffering into life and wisdom. As you uplift other women in your body of authenticity and humility. We humbly dedicate this to all women who have influenced and guided us along our journey. O
Under the direction of Janice Snook and Shirley Moore. Please, a round of applause. Lovely, oh, lovely Grove. Per Haiti Dui. Beautiful presentation.